Kéngkén ya ngaé kereraman lané. Én sombong né ngomong. Widi bani nyesel. Gén Betara ngaé jelema kekéné. Jelema sibak, céléng sibak. Berarti ya sing duang kén Betara. Binan lunga sesuunan lunga Betara. Bisa ya pilih anggon Betara. Kéngkén ngaé kereraman misi mekang kéto. Ya tawah bana gaé kereraman. Sapih ya patuh curu sing nawang. Anggon kena jelema kekéné. Éng meliwat sombong ngomong. Harga diri seseorang itu adalah sejauh mana dia bisa menghargai orang lain. Kalau dia tidak bisa menghargai orang lain, dia itu adalah orang yang tidak berharga. Oke, alright. Aja. Da nak to apa jelék jeneng cakéné, bekaruan jeneng nak né jelék ngaé usak. Bekaruan nak né bagus kal ngaé melah. Onyang sing ada karuan apa to? Aja. Sing kuang nak bagus di tukang copét. Kuang nak bagus maling. Jangan itu dipikirkan menjadi masalah wajah seseorang. Wajah kriminal yang penting hati orisinil. Itu yang dicari. Wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri, bahaya.